Ev operasyon ji bo xelayê DAIŞ bûn. Xelayê DAIŞ gelek di mentiqê de hebûn. Di encamê de me gomê li alanê dişîşa heta xeta Tuêmîn û gundê derdora êna em operasyonekê dest pê bikin. Ê gelek xelaya hatin girtin, gelek çete hatin girtin, gelek ehdasiyê deqîq hebûn. Em ser sekinîn me gelek xelaya girtin. Di wir de DAIŞ gelekî çalakî dikirin. Li dijî gelê me nî dişîşa bûn, li dijî mecalisê me nî bûn. Di encama yê dijî du hevalê me nî jin ê meclisê jî şehîd xistibûn. اسمي فراشين في حملة تمشيط بمنطقة دير الزور منطقة الدشيشة. نحن كوحدات حماية المرأة قمنا بهاي التمشيط وهي الحملة من أجل رفيقاتنا اللي اغتالوا من كم يوم، والهدف من هاي الحملة إنه القضاء على خلايا داعش وتحرير هاي المنطقة من الخلايا النائمة، خاصة منطقة دير الزور لأنها منطقة صحراء فيها خلايا نائمة كتير، لهيك نحن هذا الهدف.